Halo teman-teman, kita jumpa lagi. Kita akan bermain-main lagi ya teman-teman. Lihat tuh teman, di depan kita teman-teman. Piuh, itu mainan banyak sekali teman-teman. Oh, istimewa, kiwir. Wah, jos gandos tuh teman. Kita lihat teman. Ini truknya yang di depan banyak sekali teman-teman. Wah, ini nanti yang akan meluncur dari atas ke bawah teman, dan akan masuk ke air. Wah, itu truknya teman, udah bersiap-siap di belakang. Istimewa. Ini dia, ini akan masuk nanti teman. Ini ada bulldozer. Mantap. Ini ada mobil derek teman, ada truk gandeng, nanti akan meluncur dari atas masuk ke situ teman. Ini ada bola-bolanya, dan ini ada air teman. Mantap teman. Wah, ini nanti akan masuk ke sini teman. Itu mobil off-roadnya teman-teman. Wah, ini mobilnya off-road dari atas teman. Mantap. Nanti akan dari sana teman. Mantap. Dia akan nyebur teman. Itu di atas. Wah, tinggi sekali teman. Luncurannya. Ini ada satu lagi teman, yang untuk mobil off-roadnya. Ini mobil baru teman-teman. Nanti kita ajak meluncur teman. Ini mobil baru semua. Mantap. Mobil baru teman. Excavator. Mobil derek, mobil garuk. Mantap. Ini ada mobil apa teman? Pemadam kebakaran ya teman. Mantap. Jos gandos teman. Kan kita ajak untuk turun teman, untuk meluncur ini. Kita buka dulu teman-teman yang baru. Oke, siap. Sebelum kita lanjutkan permainannya teman, silahkan yang belum subscribe dahulu ya teman. Dan yang sudah, saya ucapkan banyak terima kasih teman-teman. Mantap teman, jos gandos istimewa teman-teman. Pokoknya nanti akan seru, akan ramai teman-teman, dan akan sangat menghibur. Makanya sebelum kita melanjutkan permainan, kita teman-teman silahkan subscribe dahulu teman. Wah, mantap, jos gandos teman-teman, kiwir.